Diok bason naing kita rak manangingon hatani di bata alani jumulo mahita parade dirita parede mahita siat ede nomor 502 ayat sada dohot ayat 2 taete mama. Yang mahita Ale Tuhan nami jala debata nami puji nami maguarmu namar mulia jala nabadia diramoti hodongolu nami sahat ro ditikion dilihoko muse dihami ari nauli partikian nauli asarap hami parpungulan sia dot ina naomi tumangihon dot mangguruhon hatam sai buhai ma rohanami saya patinggil si pareon nami asa takas Tuhan buat si hami hatam jala muhanguluhok kami obar tulomo ni roham mauliate madiho ali Yesus Kristus Tuhan nami saya tangihon ma tangiang nami amin. Amanginang tabuka mabibelta songon parguruata di bagasan tikion ima sian buku Evangelium Matius bidu 14 mamuka sian ayat 10 sahat kodi ayat 20 sada tapai hutihut ma kajahama di bagas tabi rak mahita pajahasa songonon ma katana alai ubegi borhat ma Yesus siani marparau tuluat nalumun ujung sasadasa jadi UBGI natorok mardalan tur manasida sian akahutai madapot tonibana dungro Yesus siani diidama halak macai torok jadi asima rohana midana sida dipamaluma akan namar sahid nasida alai Maria Kotari didapoton sisian nama ibana akanin nama halongonan dodison jalabot nema ari pamulima natoropi asalau nasida tua kahuta manuhor si pagano alai didok Yesus matu nasida dampola lau nasida lehon hamuma nasida mangan dungi Roma hata nasida Polan 5 roti dohot 2 deke samping do upeok kami dison alainin nama buan hamu mai ua dungi didokon ma natoropi udul diduhut-duhut ditiok ma roti na 5 dohot deke na 2 manai 5 ibanat hijam
lao mamasu-masu. Dibagi marutii diparlehon matua kasisiana asana sida mangalehon tuna toropi. Jadi mangan masa luhutna jadi bosu bema. Dungi di papungu aka eba-eba na lubihi. Gok 12 apang. Alai anggo torok ni bawa na mangani harga 5.000 do. So padobak aka parutuan dohot dakdana 5 saatna. Amanginam sudah hita perpuluhan sia hatani debata si pauson-soron di rohatta di partikianon sonau tabigi tajaha ahadona na indoholon na tuhita lumobima di situasi na masa na taadu pinuay pakor ni pandemi dohot aka ahana masa hinorhon ni namasai pandemik taadupi di partikiano ragam do ahilala hamaolo alai tumpe ragam hamaolo akibat ni pandemik na masa saat rodo bason dan macohot asini rohani di matani jala ido nanay tapahusor-husor marhiti-hiti turpukon asini rohani di bata hotdo saliling mililingna guru di ibana do aha pinamasa di tunga-tunga di mulutta guru di ibana do saddo mulutta dadahulak kita secara pribadi alai sudi portibio guru di ibana do langit do hoktan songoni nang hita pangisina mangulu manang mati hita di tangan ni debatan dan hamauloni nama Tuhan mulita alai Tuhan debata ngapuna langit do tano di tangan nado nguluta dan di tonga-tonga di portipion dan di pandemik na masa di tikion upay nagabi sa isongon na pumunusan jala mabiar kita alani di bagasan asin ni rohani debata tak aduk marpang cadian tuhatani di bata marhakurusan tu di bata jala mangasahon asini rohani di bata mahita madalani sudena mulutta sahat roni saliling ini diterpukan namangina boy mananggapiga putih hatta songon sada hakuku ordihita songon sada kekuatan songon sada pakirimon napapos didok diterpuk tahun perjolo nanaing derengeta idota sitiopota borhat ma Jesus siani marparau tuluat lalu aha alasan na rubain naik borhat Jesus sian duati di hati diboto Jesus dibigi Jesus berita tarimo tunamasa dihadirion ni si Yohanes Padidi nunga dipisikon si Herodes uluni si Yohanes Padidi alai dada alani si Yohanes Padidi namatei ubain nagabi porhat ibana macetak kasdo didok digijang ditempukon di pintu 10 ayat 2 didok di sini ibana do si Yohanes Padidi diriku si Herodes Yesus Kristus si Yohanes Padidi naung matei hehe nina rohana si Yohanes Padidi doi alana akka halongangan na pinagtupan ni Jesus daktar patupasay molo so adong songon haguguhon dohot habaranion ni si Yohanes Padidi ala dihadiari si Herodes nahihin si Yohanes Padidi gabitu manang suhuni rohani diboto Jesus do sahat tu si pareon ni si
parsuhuon ni amana. Borhat Jesus di pasiding ibana asaboy ibana terus mamula siulauna. On masada parsiajaran ihita. Atik tung adong ang tahakaulong na taadopi. Atik tung adong buhay masa dihasukuon halak kita. Alay unang gabi subdat ulaw na dinggan. Naik konsila honota tapasiding dirita sian akka na magkasukuon kita. Alay terus kita mangulahon si ulaw ta. Kopar tukon di payut kita marsiajar sian pabainan ni Yesus. Ketika ada orang yang membenci bahkan mengancam jiwa, adalah lebih baik kita menyingkir. Asabuai terus taulahon dia dohulau nadinggan na ikon silahon otak songon halak nama nada debatan. Ibana perjuluk na tabereng dito. Dapat dua hon namang inam di Papua diturpuk taon di Nabi Noton yang kasih Tuhan naturok na borhat Jesus jala naik dihuton nasida do Jesus ro nasida madapot Jesus alan ngaborhat Jesus marparau dungi borhat maakan natoropi asa pajupang Lord Jesus marhiti-hiti na mardalat tu ada kesungguhan niak kasih Tuhan natorok naik madapot Jesus. Amang inang hamulungan ni Tuhan Yesus Kristus di pardalanan ni Guluta. Songon halak na musea. Seberapa serius kita untuk berjumpa dengan Yesus. Ay tagoto asin ni rohani Yesus di tengah-tengah ni Guluta. Asin ni rohani Yesus taharikoton di tengah-tengah ni Guluta. Songon nakasih Tuhan natorok na tabigi di turpukon. Di boto nasida dang di luar tibe Yesus nungabor hati bana tu bari-bani tao. Dungi mardalam manasida asaboy pajupang dohot Jesus. Si pausa-usaran ni rohanta marhiti-hiti tu kinapadua. Sadia sungguh-sungguh mahita. Seberapa serius kita ingin berjumpa dengan Tuhan. Di tengah-tengah di pardalanan ni Guluta. Lumobi mula ditupukon di Papua masih buan namar sayang nabi nasida. Ditiki masa hamaulong, ditiki masa hasusahan. Di tengah-tengah ni pardalanan ni Guluta dinagudang akka barukilin na taadopi sewon dia mahita sungguh amat serius Roma dapoton Jesus babuaho pasaaton sudina akka nama bahin jud ni roha dohot hacip ni harta sewon dia magkesungguhan ka Roma dapoton Jesus. Apakah kita selalu serius datang untuk berjumpa dengan Yesus? Mana? Talului doa kana asin nabui madauni kolso doa sahita. Berian Tuhan Yesus Kristus samangina diterpukon bardalatur nasida lapatan ini mereka sungguh-sungguh berjalan lama dapat Yesus. Radi bulus nasida do rura do dulu asapa Jepang doa Yesus. On mana padua on nanay di paingot di pasungro kita buhado kay mahamanginan kesungguhan di tengah-tengah ni perdalanan kita lau roh pada Yesus. Asa dinaruh kasih Tuhan natoropi di ida Yesus dungi asima rohana. Walau di hata aslina asima rohana sebelah nizumai do. So dia do na tergerak rohana asi rohana. Amangina hiado dihilalahamu haci sibiu muna molo hiata hilala haci sibiu sahira naing di ojar hita lau tu kamar mandi lapatanna dak tiga Yesus somabain sesuatu lau mengurupi akka jorma na di bagasan situasi na hacitan saisomon na goncang siubiu na mamereng situan na topi asi marohana molodang diulahon ibana dak gabo pakilalaan na dugi didok asi marohana di pamalu Yesus ma akka namar sahid na binuan tujuluni Yesus molo tabiring dunganta di bagasan hasusaan wado pakilalaan
sesuatu na mendorong kita ikut mengulahon sesuatu lau mengurupi ibana. Yesus na marasi roha dan hui ibana hohom marnida akka jolma na torok na dibagasan kasusaan. Persiajaran na kita. Sungguh dia do kita marasi roha mamereng akka dan membutuhkan pertolongan siapa. Persiajaran siapa Yesus. Asih rohani Yesus bungi di pamalu Yesus. Dan di pasok Yesus akan nahat citani terus di bagasan parsahid. Di pabua di au. Di pamalu ma akka nama sahid na dinasida. Yesus memberikan kesembuhan. Napatuluhan naman inang pangulungan ni Tuhan Yesus Kristus di naung pinamalung ni Yesus akan nama sahiti marhiti-hiti asini rohana mareak botari di Papua di turun tahun dungi halowonan lapatan nadang sesuatu yang bisa diharapkan di tengah-tengah di situasi laumangan nasida botne maar dungi Roma sisian di Tuhan Yesus tidak potong ba Yesus pamuli ma akasituan nato suruh mana sida punang aida ngadong dison sipangan lau ma dokpon mana sida muli asa dituhor na sida sipangan ahaduna neng donon namse marhiti-hiti tupukon tuhita di tonga-tonga ni akka hamaulon dia do cara na mura jujut dibain manak tabain songonaka sisian di Tuhan Yesus di bereng nasida ada sesuatu hambatan adong hamaulon udang akan atoropon dang aduk sipangano cara termudah mengatasi persoalan suruh mula tak pula lu jadi memikiri lok manasida lau mengalui sipangano ima cara berpikir nih apa sisian di Yesus jala mulu Yesus mandok muli donasida alai di dokun Yesus ma tu situan tu akasisian naik dan pola lau nasida lehong kamu mana sida mangan mabigi hatani Yesus lehono mangan nasai toro dia lusi sisian di Yesus ma Yesus didok ai hola 5 do roti dohot 2 deke upeo pami diso didok Yesus buat matuso dungi dibuat ma 2 deke dohot 5 roti suruh ma akan atoropi udul di duti dungi mana ini ma Yesus kubanua kijang dung mana ini Yesus tu kijang didok matu akka sisianda sagihon ma di sagihon matu akka situan natoro asa dilehon nasida mangan masudi akka situan natoro pipo sube dungi di papuma iba-ibana lobi 12 apa ahaduna neng dugunun natu hita marhiti-hiti tupukon dada holan sahit di pamatang di pamanung Yesus alai asini rohana sikop di lehon tuaka situan kato sahit di parton diope di pamanung Yesus dada holan nama uas namale alani pardagingon dohot do nang di parton dio di pasiko Tuhan Yesus tonga-tonga di perdalanan di minuta jujur kita semua kasih cara termudah untuk menyelesaikan persoalan jangan peduli kepada orang lain pikirkan diri sendiri alai Yesus daksu asido rohana marnida natoropi mana ini ibadah Tuhan hijab odo parsiajaran na argan dan diri sendiri si pangasan nota muladong akka persoalan akka hamaulon di tonga-tonga di perjulur naik manaili hita tu gijang mamereng tu Yesus mamereng tu Tuhani asa Tuhani na mangurupi
mangalihu di ita dalan sipatu paota lau mangadopi aka hamauna unak pikirata tapangasahu alai Jesus mata pangasahu taida ma dikerputau mana ini Jesus tuban bagi jam di pasu-pasu ibana 5 roti 22 deke gabi sudia kasih Tuhan natoro bosuna mulu adung dihita hapus seau adung dihita na bui patu paota lau mangunupi unang magiar alani utikna ay bui do martaba-taba lam gudang molo tapangasahon Jesus disadok dia pinamasa di tengah-tengah ni busurad do aka situan natoro didok disol 5.000 hala sopa dohot dagdana dohot buru berarti lobi 5.000 hala dilihot Jesus mah amangina hita perpumulan sia dohot pinanauni gudang nama klaim mabiar hita di tengah-tengah ni kota mulut tadi dan musi hadiri otak masih patu pau dia mabui bainokku ay suatu manang dia dan adong na buita pangasahon sokolan asih ni roha ini mata alani molo manang dia pena masa di tengah-tengah di kota manay lima hita tu di mata ay disari hita na adong di hita tabuan tu Jesus tabuan tu di mata asa ibana manituri hita patu rehot patu pahot na bui si patu paota lau mangadupi dia pihak kolong na masa di tengah-tengah ni perdalanan mabiar dulu hatta di pandemi sahat rohitikrio apalagi di barita pervideo lam torok masih patu paota na adong dihita pangasahon aposiaw mana ini tuban bagijak kulahon na bui silang mota kerjakan apa yang menjadi bagian kita biarkan Tuhan mengerjakan apa yang Tuhan harus lakukan kepada kita sudi holan asih rohani di mata mangasahon asih rohani di mata mardalam mahita mangasahon asih rohani di mata tak adopi mah pina masa di tengah-tengah di kita molo masa hamolo masa akasahit holan asih rohani di mata nabuy ta pangasahon tuk do asih rohani di mata lahu mabahin hamuluan mabahin na minggad di hita mulai dohot sokot amin pertanyaan mau lihat tema Tuhan diukapi bodo rohanami lau manangimu kata ajari kami Tuhan mau masa hamaulo molo ikon upasidi kami diri nami say unang Tuhan so ulahu kami akan adingkan urupi kami Tuhan marasini roha somoko marasini roha urupi kami Tuhan lahu mamak kesadinggan-dinggan na ahana adung di kami dung jumulo kami Tuhan manai itu ay boto kami hodomual minasa nadinggan hodomual minasa asini roha ajari kami sudia kapartumulan sia songoninang parpu hinanaumi asabui kami Tuhan patupawang asini roha marhiti-hiti asini roha naum nilihogmu Tuhan urupi Tuhan akan di bagasan parsahiton sailiho dinasida hamamalu urupi Tuhan akan amalit anggia uinasida basbusuran urupi Tuhan akan di bagasan padilian asa adong pakirimun nama dinasida mau lihat tema Tuhan dihatam na uligihan suksuk ma asini roham dihani nang di tengah-tengah ni ibion mau lihat tema di Tuhan asima roham dihani amin marende hita sian UED nomor 460 laos tapapulik ma amanginang persembahata si pasahatota kuriata marende mahita
Deon batu kami sadari on hanguduan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa nindungan namar dosa tu kami. Unak kami tugihon tu panguncunan. Palua mahami sian pangabu. Ayo doda punah rajau. Dohot haku kulun. Roh dihasangapon salilini lilingna. Amin. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Don kolong ni rohani di bata ama. Don parsauran itu di parbadia ma. Nama